pitanja koji kažete idva, patronice od Francija. I da ne zaboravim za kraljici te od Nevers, te sa najdobri te šefki te imat pari mnogo uvtjah. I Nevers ženite najbogat DJ Islam od Nevers. Hajde всички да станем да играем, ние сме номер едно от Пещера. Ако пита някой, кажете идва, патроните от Франция.